Dan fonksion piblik, depi lontan, nou ti bizin, avek, bizin plis ki 150 linion, zot tou dir bizin enn help desk. Bizin ena ankor bann zafer ki kapav ed bann fonksioner travay pli bien, pli efisian. E la, seki nou fer, nou fer enn app, nou fer enn app kot la, ou pena pou al okenn plas pou dimande kot ena help desk, me la, direk dan sa app la, ou kapav oumem, dapre ou linion, ou tou liste ladan, lerla ou kapav fer ou konplint. Pa zis bann fonksioner personelman kapav fer zot konplint, me enn federasion osi, si anvi fer enn konplint, li vinn la. Nou, dan nou minister, pou ena triaz dan sa bann sistem la. Deziem fonksion ki bien inportan, mental health, ki nou, mwa, mo pran li a ker, etan enn medsin anmemtan. Pou ena enn lekip de sikolog ki pou get tou bann ka. Si ninport, pou ena enn bouton ladan, sipoze bouton rouz, kan ninport kan ena bann issues, lerla ou kapav apiy ladan, virtielman. Me fizikman, ou pou gagn enn sikolog ki pou donn ou bann konsey, pou mem donn ou enn randevou. Savedir nou pe protez nou bann officers. Nou bizin lans enn bid, normalman, bann konpagni pou apply lor la. Lerla, nou gete kisannla gagne. Lerla, li pou pran enn 2 a 3 mwa, mo panse, avril ou sa, oubien apre. Me selman, lane prosenn, sir, nou pe al de lavan avek sa proze. Mersi. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.